Hoy hice un bollo grandísimo. ¿Lo quieres ver? Quédate. Lo menos ya esto lo llevo. Primero lo dejo recto a ojo y después voy cuadrando cuando vaya sacando el bollo. Si dice que alto o bajo, voy corrigiendo. Un truquito para que te salgan bien las rectas, pues utiliza una matrícula o algo que sea recto para ir dejándolo todo rectito. Para que veáis la gravedad del asunto, me cabe el dedo y no me debería de entrar. Vale, retiramos la puerta, marcamos una raya del nervio que se había perdido y lo marcamos con el rizo, lo sacamos para afuera con el rizo y le tenemos que dar ángulo a la tracción para que salga también. Es decir, para que salga en el ángulo que tiene que salir. Ya saqué este alargue interno, que está también hundido, y después con la amortiguación sigo dándole aquí. Ahora sí, ya estaría terminado por nuestra parte. Yo me ayudé en todo momento de la matrícula para dejarlo lo más recto posible. Y ahora lo que tocaría es pasar la masilla. Eso ya no lo hago yo. Y a ver el resultado cómo quedará. Después a la puerta le tuve que dar un poco de coba para adentro porque quedó hinchada.